nom nati thei ding ahi. Hiche na dinga chu phatah kei chan ngai ding ahi. Yes, tunia hi sum le pai neilou ngailu na. Tunia hi pate ho chona kanei nom chu, tunia hi nute a dinga kihilna nikho hijongle pate ho jong test ibol nom u chu. Mipa, hiche chu, mipate ho, phatah kei cha gel a, hitobanga chu amasatah a ama gam chonphatna chu hol lou uva ahile, insung u chu minu te hon itobangin ngailou na, itobangin insung mi hui jongle, anopna lhasam ding, chuteng le insunga chamna dihtah um theilou ding, nopna dihtah um theilou ding ahi. Pate hon jong hiche phatah kei cha igel uva, mipa khat hile, chate le inneipi ten monpi thei, mipa kisonpi thei, mipa ihiu angai ti hi kaseidoh nom ahi. Hichun nung le nai pate kavel um talou. Ahile chate nute ho dimset jeng. Chinu kho kasei chu, pate hi ilhahsam nau hi sei hih jongleu khan, hichun aphondoh ahitai kati chu. Hia chu, toh le tah toh min kasin, hingdoh ding kati. Hia chu, tunia hi igel ding, inchen khat sem in tunia hi Nemcha jong hi aji neina a, keng nei hitan, jipa nei hi, insung mi anei hi. Hia tunia Mangchan jong, phatah kei chan agel ding chu. Numei chu, ikipui ta ahile, numei, tunia pasal in jong het ngai chu. Number one, pasal chun numei lhahsamna het ngai, chutin pasal in jong numei kithopi ngai chu. Tulai pasal kipasal sah tah na, kipasal sah tah numei kithopi nomlou mi tamtah um chu. Ipachat diu, iseiset diu ham. Acha jong pu nomlou, ahivang kiletsah tah ham nalai tamtah kium chu. Ahivang chun, kadei chu ahile, pasal numei, nupa hiteng le, khat lhahsam khat kithopi ding, khat lhahsam le khat kithopi ding na. Hitobanga chu, insung mi hon adei chu ahile, phatah kei cha chongmo a kilhah diuva, phatah kei cha dan thei kichen diu hi. Number one, insung mi hon kidei, Pathen adei, houbung kidei chu. Ahivang chu chun um thei talou ahi din. Hijongle tunia hi, navangphat na lhon hi, hitobang, kin lentah, satha pehna, go le vang thum pehna lah a jong, kin lentah hin gongdoh, nu le pa te ho hi, nasatah a nangni jong, nakipapi ana. Tuni nikho a hi, nangni jong phatah kei cha, phatah kei cha kigopna, kilhahna nom te hijongle, nangni a dinga tuni hi, mantam tah itoh lhon ahi, nupa ihi teng ahile, ipi ti dinmun lah ding ham, ti pa hi, nangni jong, phatah kei cha nangai lhon dingin temna kanei ahi. Numei ji phatah kon akimudoh jou ding ham, hitobang numei chu. Sana pah jeng diu sanga hoi jo ahi ti chu. Mihem lung, mit, ahilou le, mihem lunggel a hi, sana hi ahoi pen a kinei chu. Numei khat in sana lentah khat ahin kioh a le, bilpa a, ipi ham sana khat ahin kiba teng a le, ache chena chu min avet le le chu na. Aman tam dan, ahoi dan, chuteng le aloupi dan chu. Ahivang numei ching ho chu, numei ji phatah chu, hiche sana dangka sanga chungnung jo, ahilou le hoi jo, pha jo, ati lah lai chu Bible. Achutia le numei chingtah ho chu, numei ji phatah ho chu, ivet na hile, aman tam mong mong e, ajeh chu, insung kitoh lou te jong chu, alhun teng a le asutup thei e. Insung chamdam lou te ho jong, ama jal in chamdam thei e. Ana khangtou lou ho jong, numei ching, hitia keng neina alhunna a chu gunchu tah pan teng le, khantouna nei thei tina hi chu. Hia numei chu ji phatah ati chu na. Pasal a dinga aji numei ji phatah. Hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga hoi jo ahi ti pa hi, tuna nute ho, ibonchauva hiche hi phatah kei cha, eihon le kilah lut uva. Hoilai mun jongle, ase bol ding hilou, mi insung sukeh ding hilou, mi insung jepse ding hilou, semhoi ding le, sutoh ding, ahilou le chamna polut, kitohna polut, hitobang semdoh ding, Christian insung nom dihtah polut cheh dinga hi, ikigon diu, chuteng le tunia, nute hon jong, abol ho ma le ikipapi uve. Ama abol lou lai ma le tunia hi, minu khat nahina, nalulnau naloupina ho, Bible in phatah kei cha asei pa hi, lungthim a igel diu, Christian insung nom semdohna dinga hi, Pathen toh phatah kei cha kiguijop ma, panlah ngai hi. Minu Pathen na chunga lunglhai teng le, insunga ding man tamtah nahi, chate hon, nu nunnom, anti diu ahi ti chu, proverb na i vet na hile. Hia chu nute hon, tuni kei a, tuni a hi phatah kei cha a, i gel uva, pate, chate, hahsat lam jong le, hitia chu, nasatah a, taona toh thoh a, inchen, lunggut nei uva, Pathen hatna sunga, hitia chu imajon nauva hi, tettah i pan diu ahi ti pa chu, i sei nom ahi. Aya hi atahbeh a sei dinga. Pate tamtah mo a, i donmona kah uva, insung numei hung chih kit louva, hitia chu insunga hung jungkho kit louva ahile, insung chu ipi ti ding hitam. Pasal a dinga jong, in neipi kisonpi ding ham, ahile i nupa kisonpi ding ham, ipi kisonpi ding ham, pate tamtah kiboi ta chu. Hia chu laiya, Bible a sei vang chu, numei ching, numei pha ho vang chu, ajipan kisonna nei ati chu na. Chuteng le ajipa chunga setna bol poi ti chu. Nute ho, ajipa chunga setna bol poi. Chuteng le ajipa chu aman apahcha cha jeng e ti chu. Na tahsan uva. Kikhel teitei. Hia hi insung tamtah, mipa tamtah. Hitia chu, hoilou ho jong, minu ching ho, minu jipha hon, asemtoh jou ve kiti chu na. Hia tunia hi chu jong hi, eihon phatah kei cha a, i geldoh uva, thohhat tah a, nunnem tah a, hitia chu, insunga pan lou uva le, lal ding imacha aumpoi. Pakai toh i pan uva le, Pakai in, eiho, eidinpi teng ule, lal ding imacha aumpoi. Nang jal a insung chu nom ding. Nang jal a insung chu, hitobang chu mol a pahcha pah. Mihon amu uva, alungmonpi uva, akipapi u banga chu, hiche insung jong chu nang jal a, hitobang mihon monpi thei insung hithei ahi ti chu, nute hon, numei hon, ina geldoh ute. Tunin, a inneipi, atehpi, Naomi koma chu, pumpi a kipehlhahna nei chu. Ipi soh jongle nungche lou ding kahi. Na thi thina kathi ding, na ja gige na kage ding, ati chu, kiteplhahna nei chu. Tunia hi numei ho jong hin, nute ho, ahilouva numeite ho jong hin, hitia chu, Pathen phattheibohna chan uva, na pennau insung chu, na dalhah uva, chom, mi chom insunga chu kingneina nanei uva, hiche kom na kingneinau va chu, ipi ham Ruth banga hi na. Pumpi a kipehlhah ngai chu. Pumpi a kipehlhah lou uva le, ijo lou diu chu. Ajeh chu ipi ham tile, itia nalhat khah louna, ahilouva itia naum khah louna, igalhun nikho a pat na chu, a kitchen jong kihe bep, common room jong kihe bep, bedroom jong kihe bep, latrine jong kihe bep. Hitia hinkho mang ding chun, phatah kei cha kipehlhahna anei lou uva le, hiche laiya chu, numei tamtah in, ajo lou ding, numei tamtah aboina jong hilai chu. Ruth banga hi tunia hi kingap lhah ngai hi, dettah thohhat tah pan ngai hi. Hichun nute ho jouse dia nemcha, nang jong tuni nikho a hi, hitobanga chu, insunga nanu ngaitah, ahilou napa ngaitah, nanaote ho nadalhah a, hitia chu nang kingneina hitan, namajonna insunga chu Ruth banga hi, phatah kei cha naji le na insunga nakipehlhah ngai. Hia chu numeite ho hin, hitobanga thil khat asoh tenga le, nunglam vet kiti hi bol lou ding. Numei kiti chun, ijot nai jot tah ngal le, phatah kei cha kigel lhah jot ding. Ijot nai jot tah ngal le, phatah kei tah chen ding. Min ichen khop eisuan le ipi jongle, taona toh nakithoa pan nalah le, nikhat le, nangailutna, insung mite naji in nangailutna um thotho ding. Hichan chu ngah jou ji lou a mi tamtah hi, hitia chun koiman chu losam ji ahi. Minu losam tamtah um e. Hi tunin eihon minu losam dingin kadei pouve. Na insung mi, na majonna, na houbung mi hon kadei u chu, minu lolhing. Na majonna a, minu lolhing. Houbung sunga ding simthei umtah, insunga dinga simthei umtah, nama dinga simthei umtah, minu hi dingin. Vaikon in lang, lunglen tah in, lunglen tah kengin, inchen semin ti hi, tunia isei nom ahi. Nu lolhing ho khat kasei ta dinge. Ding, nalhunna insunga chun nikhat na kinah teitei diu, nikhat na kibou diu, nikhat le na kisou diu, aumsa ahi. Ahivang minu ching nahi a, Hile na ji a na ji pha nahi a le, hicho jouse thopum a chu, kunchu tah panla ding ahi. Achaina lama. Ajeh a, lolhinna minu ho. Hilaiya, Napoleon ahin, John ahin, Timothy in asei uva chun. Hijeh a chu numei pha le numei ching hon vannoi hi ajo u ahi. Nupha umna insunga chun lungmonna, kipana, chamna aum jin ahi. Numei hi insung nomte insunga agalhun khah jeh a insung nom ahin semdoh ahipon, ama a kona chu insung nom hung umdoh ho chu numei pha le numei ching ahi. Numei ching chun aji le achate akipahsah ji a, alungmonsah ji ahi. Hijeh a chu Bible in ipi asei em tia ahile, numei jinu pha chu ajipa dinga lallukhuh ahi jengin, jum le jamo boldoh nu vang chu ajipa dia agu achang monsa tobang ahi. Proverb bung 12 chang 4 in asei ahi. Chuti hi a chu numei adeh deh a tuna Nemcha koma isei doh nom u chu, thohhatna le gunchuna, chule ngailutna nei numei minu khat hidingin Pathen in phattheina boh intin, nang jong lungneo hih in, minu khat dinga um nahi ta a le, namopohna len e, lunglen tah in, thildang song hih in, Christa kisongin, taona kibulphuh in, Bible simin, insunga vaihomin, chutile Pathen phattheibohna chan ding, nalolhin ding, naji nachan, minu nunnom anti ding, chuteng le naheng nakomin, Pakai loupina nachunga amudoh ding ahi. Pathen in thu kisei ho bonchau chunga phattheiboh peh tauhen. Tuin taopehna chomcha nalang kating. Ken thisan kisosa ho hung kikoidoh ho jong Pakai anga lhandohna inei diu ahi. Ibonchauvin mitsing utin, chule boncha itao, tao tao te, tao khom ute kati tengle iboncha itao diu ho. Keiman ama chunga phatthei channa thucheng simlang kate. Chanu Nemcha, Pakaiyin nangma phatthei naboh hen, naching jing hen. Pakaiyin nachunga amaivah salvah jing hen, chule nangma nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing hen. Cham le lungmon konna Pakai amatah in ima jousea nangma cham le lungmon nape jing hen. Pakai Pathen in cha le nao hintheina nape tahen. Ibonchauvin taona neute. O, kikhel tih neilou, vana um hing jing ka Pau Pathen, nalungsetna neichan uva tuni nikho kiti hi Pakai mi tamtah dinga lolhinna ahilouva le Pakai tina manna nikho hijongle, nangman Pakai tabanga chu isomel hoitah neimusah uva, tuni nikho a teni hitabanga Pakai nangin phatthei naboh a, hitia chate laigil kalah a, tapen chanu Nemcha, hitia saphapina le vangthum pehna maicham kinton kian neite ho, thu chan kia nang nang ma neipui tah jing kati. Tuni Pakai Pathen, mo muna to chanu hi chen khom lhona Christian insung nom hitia chu Pakai semdoh dingin tunin nangman phatthei boh tin nakoma kataopi uve. Chuteng le Pakai minu khat le insunga Pakai tabanga chu minu khat Christian insung nom se thei kaboh thei pouve. Phatthei boh thei Pathen nangma kahin kou uve tuni in. Tunin nathilbol theina Lhagao Theng chunga hin bung lha in lang, Pakai tahsa damtheina nei a, chuteng lhagao lama jong Pakai hatna nei a, chuteng le Pakai tabanga chu tuni nikho a minu khat hiding le, ahitia chu hepa insung semdoh theina dinga pan ahin lahna dinga, adeh den Pakai anaobu kot jong nangman hong in lang, cha le nao a jong phatthei boh tin nakoma katao uve. Pakai Pathen, amajonna insung mite ho jong Pakai damtheina pe in lang, kingailut tah in chenna bol uva, tahsa lam kipumkhat tah a machalna nei uva, lhagao lamdol a hattah a lenga pan lah khom theina diuvin, ama goi louva insung mi jong Pakai aboncha kilungtona pe dingin nakoma katao u ahi. Chuteng le Pakai tunia adalhah adin, apenna anu apa hin, anaote ho jouse Pakai, nangma mi lungsetna hepina amaho umpi jing jeng in lang, Pakai Pathen phattheina channa amahon tahsa damtheina nei uva, hitobanga tunia kin gonte ho jong hi Pakai hitobanga insunga dinga, hitia chu kilungtona, machalna, khantouna hidingin, in talhah ding insung mite jong phatthei boh tin nakoma kataopeh uvin ahi. Pakai Pathen tuni nikho in, chanu akeng neina a, Pakai Pathen phatthei achanna ding, alolhin theina ding, chamna semdoh nu, ahilouva le hitobanga chu Pakai, naloupina tahlang minu khat ahi theina dingin, ahung kikhom ho jouse le insung miten, Pakai, maicham kahil luidoh uve. Hiche maicham hi nang gimnamtui neisanpeh uvin lang, chanu a dinga damtheina, lolhinna, majonna, lolhinna, kipana, chamna semdoh, Christian insung nom semdoh, cha le nao a phatthei channa, maicham hi dingin nangin phatthei boh tin nakhut thei a kahin lhan in ahi. Kadei bang tah cheh uva kahung taona chunga Pathen, hitobanga tuni nikho a, in neiten Pakai hitobang chanu ngailutna jal a, satha pin aneina chung uva, nangma angsunga sahoi jong ahin koi uve. Hiche maicham hi kakilhai in ahi. Nangin hitobang pumgo thilto hi neisanpeh uva, amajonna insunga dinga phatthei channa, chuteng le anungsang insung mite phatthei channa, maicham sahoi hidingin phatthei boh tin nakhut thei a kahin lhan kit in ahi. Kadei bang tah cheh a kataonau kakhelna eingaidam uva, kathumnau phatthei boh kit a chonsena kalum laitah uva, athisan man a tang lhatdoh uva hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao uve ahi. Amen. Pathen in phatthei naboh hen. Chan chu sa taute. Pa me se ke bol khum le Pakai min kingaidam ute. Kipah um tah in, kin thempu phat chu, tuchun chai uvin, kin ho, naksela, chai thei ji uvin, ama, kin thempu jan, Pathen thangvah in pe uvin. Tua hi, aban hung che kit diu hin tin, tuhin, Chang le sah hi nungah Ningrose a kona hin ngai diu hin tin, ama in track ima kisuhtoh kah in, phat mang ding hi ni tabang hom be in, chi hin phon be kit ding e. Serial number 11, 10na a mi ni le sah jou ahin, kipah um tah in tuni i lah uva. Central Church Kangpokpi Board of Deacon hon jong ahung matoh kit lhonin phat kaman nom uve tin, hiche serial number 10 le 11 kikah na mi ni le sah bana hi, anite phat masanga hi, nahon phat in lahpeh uvin lang. Anina in, Kipa thusei masanga hin, agamkonte phat jou ahin, Nemcha aloi ho, hiche B.Ed asimkhompi aloi hon jong phat ahin thum uvin, hiche hi nahon jong phat chaina ma hi, kipa thuseina ban na hi, ikhat jo peute, 13 le 14 kah jo hi, amaho phat peute, gamkonte. Tun bang uvin, tuhin pute phat ahung hi in, pute phat na hin, apa pute masa in Pu Lamjalen, ama hin phat la masa le kipa um inte. Ama Phat pha eipeh uva, tuna eikikhop khomsah uva, i Pau Pathen thangvah in hen lang. Avel in jong, ken jong, hilai muna kadindoh thei jeh in, Pathen kathangvah in ahi. Lamjalen ahung kiti in, Lamjalen dinga jong kei chu apaneo kahi. Aman, "He pa, nang nahung houlim ding ahi," atile, atou chu ama langa tou ahin, ahoulim a jong kei kahung pan ding ahin tin. Ahinla tuna hi tuten alen a pat aneo gei in gel un lang, nabol khah u um am, ahilouleh nabol khel u um am? Tuna hi napu pau hina a chu nabol khah u le nabol khel u nagel diu amasapen tah chu kahin seidoh ahi. Kipa um in, ni masa ni lai peh chun, tulai hin eihon min hi ngei tahtah in ikikou un. Tuna jong Tingneinem itiuvin, Nemcha iti kit un, amin ngei tah ikou un. Tuna keiho dia Tingneinem apa hi keiho dinga tutom ahitai. Kaithang hin, "He pu, date hijat ni le, chanu, maicham sempehna kanei ding ahi. Kapute sese jong nabonchakei uva nahung diu ahi," ti chu apute sese jong eihetsah nau ahi. Ahinla apute kachennau hi anaiya aumpon. Kisei le neijapi diu ahin, kei jong, IT Road Tuilang homa, Chalvah ho kachen ahin. Vokot phai sanga vang themcha khat, Tuilang khat vang chun eikhen un anai jep in. Ahile apute adang ho hi Kangpokpi a acheng a jong aumin, Chalvah a acheng a jong aumin. Hiti chu ahin, tuna hi Kaithang pute hina a chu kahung din ahi. Amavang apute chu akikigim jou pon. Ahivanga tamjo chu kahung u ahi. Ngailutna jal a chu. Nikhat ni jong chun kahung in, a in kahepon, apu neo chu kadong in, apu neo chun mi ahin sol in, eiseipeh in. Ama ana umpon, kakimupi nom jeh a chu avel a kache kit in, ama ana um. Ken chu itile naman ding ham, itile nabol ding ham ti chu kadong in. He pu, hiti ni ahi, ti chu asei phat na chu kei jong, ahile le sanga tia chu anai vel a hi ngadoh ding tan ti ta, anai vel a hi kaum a. Tuni nikho hi kangadoh ahi. Apute vang chu gamla tahtah in jong ahung in, ahivang kikim jou hih jongle, hiche chu ngailutna jal a tuna kahin del u ahi. Hijong chu, Kaithang teni loisan jong, kaputen eingailu uve tia chu naga lah lhon dinga kaseidoh nom ahin. Kaithang hi ahile, aneocha pat chun aputen kamu lou nau hi asotna sot ahitan. Tuni hi achanu maicham asempeh nikho hijongle ga, cheng khat gasei leng, tuni nikho a hi ama thi nikho hile, athina chu aputen kahet lou le koimachan avui thei lou diu ahin. Ahivanga tuna hi aman achanu deitah, Pathen in apeh achanu deitah maicham asempeh nikho ahi jeh chun hiche thu chu kasei thei poi. Maicham asempeh nu ahile, phalkhu ting ting nei nem ti chu hiti dan ahi. Hiti chu ahin, Kaithang jong dam thei tapoi. Phatseh doctor jon jing, phatseh doctor che jing, hitia jing khomang ahitan. Keiho pute gel a chu tuni nikho hin imel u ga kimusah leu hen, iman kithopi jou hih jong leu hen, akin adong abolna hi Sikkim a khai in kithopi jou hih jong leu hen, apute mel be chu aga mu ahile, ama jong hi damchom ding ham ti chu apute tahsan khat chu ahi. Ajeh chu apute hi aman eimu lou nau jong asot tan, apu neo vang chu aman amu jap jap ding ahin, adang sese hi eimu lou nau jong asot tan. Chuteng le keihon jong ama kamu lou nau asot in, achenna jong kahepouvin, a in jong kahepouvin, a in jong kakiholdoh thu ahi. Hiti chu ahi. Tuna hi ngailutna jal a aputen jong achanu kin abolpeh hi kahon den ahi. Ajeh kasei chu ipi ham, tuten gelkhel hih uvin lang, thil hi akimo bol bol ngai poi. Chonna khanna jong, pute pate chonna jong akimo bol keh keh thei poi. Akimo bol bol ngai poi. Tuna nabol khel um ahile, napu pau hina a chu abana nabol kit lou diu a kasei ahi. Jong chu nakichin un lang, Akaithang sese chin da kasei ahipoi. Adang ho sese chin dinga kasei ahi. Kanop nop kasei na hi ham, nahu nachang u kisuhthei kahiuvin. Hijeh a chu tuna kanop nop kasei. Chuteng le Kaithang jong mi veise, mi dam thei lou ahitai. Apute chun tuna hi tum beh a maicham gasempeh ding, damthei in phathei in ti chu gasei ding ti chu ahin. Ahinla lhachapun, maicham atum a ahin lhandoh ding tah jeh a chu, maicham chu atum a kakoi tapouvin, hiche langa maicham kakoi tauvin, Kaithang te loicha ha, tuna maicham isempeh u Tingneinem ha, ama damtheina da chu aputen maicham kakoi u ahitai. Chuteng le Kaithang teni loicha ha, adang Pathen in apeh, asin lhon dinga apeh, chuteng le tuni nikho a Pathen in asin dinga apeh, akeng nei doh nu, abonchauvin aputen phatthei kaboh un ahi. Anu le apa jong phatthei kaboh un, akeng nei doh nu jong phatthei kaboh un ahi. Hiche chu adamtheina diuva kasei doh ahi. Apa jong damthei talou ahi. Hijeh a chu apute jong tuni nikho hi ngailutna neitah a, lam gamla lheh jongle, hitia hi kahung kihou man uva kahin del u ahin. Kajahdoh ni chun, kanaote koma kaseiyin, chuteng le, tuni nikho a hilai muna hung ding ding hi, kei da, ka upa, ama chapa hung ding ding ahin, aman, "Apa nang hung ding o," atile, kei chu kahung ding ahi. Akijah nia chu, um le umlou thu aumpoi. Ibonchauva icheuva imel u ikimusah ding. Chuteng le, nabol khel u um a, nabol khah um jongle, nachin diu jong kasei tan. Chuteng le tuni nikho a hi napute hi ima nei jong umpoi. Imacha kinei poi. Hijongle tuna hi ngailutna jal a kahung kalson uva, kei jong napupa hina a chu Pathen angsung le nangho angsunga kahung din thei a. Chuteng le napute jong naga mu uva, amalanga naga tousah uva ahi. Nalung u jong monga nadam thei diu ham ti jong chu kagel jeh uva, tuna hi kahung kalson u ahin. Tuni hin Tingneinem hi Vokotphai a um a u te a pa te hin thil tamtah gonpeh uvin te, ahin vang keihon tuni hin ama dingin imacha kakong pouvin ahi. Ahivangin katupau Kaithang in kin abolna hetjingna dia apu teuvin i anei sasau hijongle tuna hi thil khat kahin gonpeh u ahi. Le Pathen mina nei ngaidam diu tan tu kakipah e. Chu tun hung kichai in, tua hi, Nemcha, akin neinu, apute mong mong, tua hi phat hung hi ding ahin. Ama hung kichai chai teng le insung mite phat hung hi ding, hung hi pai ding ahi. Hiche amasapen a hin la dingin, apalen pen pau in hin pan intin, aban ban in hung kile leu ding chu, aban a. Pakai lhacha, kin thempu ahin, deacon board ho ahin, insung mite, chuteng le gamkunte ahin, ngailut jal a hung kalsong, nabonchauvin Nemcha pute a konin kangailut nau kahin phong uvin ahi. Mi pute, ahilouleh Nemcha pute kiti le, asam hung kang hen lang, hung gun thim hen lang, ja um tah, oi hung pi dip dup le, hung kilom di dan ahin. Hinla kavangphatna le kavangsetna hi, mi pu dinmun a kahung din ahitan, ka u te ho chu um sau sau nan, amaho joh chu touna mun lou sa houlim sah ding ti chu kahung a pat a chu kakigel a kasei khat chu ahin. Ahinla ngailut jal a hi ka u te hon, tuni nang mong mong nadin ding ati jiu va chu, moso jouse chu amaho ahin tin. Kabol phat, kasei phat um le, kei dinga hi, tuni a hi, chan in pe dan u ahin. Katunu jinei ti chu, kana jajap nauvin, kana ja in, hijongle tuni tah hin, kamit tah in kahung mu nai le, kakipah in. Ajeh chu tuni a hi, katunu hi, alolhinna, ahilouleh, mipi lhinna pa chu kahung mu nai le Pathen kathangvah in ahi. Mihem hi, idei hi achamkim pon, lekha hin simchai hen lang, ahilouleh service phatah, official phatah hung hi hen lang, jinei le tia hi ideisah umin. Golvah gollhah loupi tah bol hen lang, khatvei vei le duthusam a kachang a, Bahama dollar kasah ji khu ipi ham tile, golvah gollhah loupi tah in bol diu, katute hin service loupi tah in jihdoh diu, mipi masanga khu, apu pau kahi tia khut jah lele ding khu, kaga thanop ji khat, chapang lunggel khat kagel jin. Ipi le, hiche chu idei u chamkim louna ahin, chapang cha mi hung jinei jongle, ilung oi pon, numei hi, kulpet na hung jinei jongle, kingai thotho hin. Hengbung a kana chen lai u chun, nungah akulpet khat hi, ahung jinei in ahile, kangai dan dan u chu, kanungah gollhang ti lai u hin, tehson eijapi da ta din tin. Gollhah ni jingkah chun kabonchauva kakah jeng u chu, kangai dan dan u chu, jinei da le kati jeng u hin. Achaina langa chu kavet le, minu mipa ho jong chu, lhiso lou um pon na. Numei hi kavet na le, ama jinei jongle kiphun, aphatcha jinei jongle, ilung oi lou. Ahilouleh, akilet nunga jinei jongle, kihom tho teitei khat hi umin. Ipi le tuni vang, katunu hi, ajineina hi kakipapi uve. Ahilouleh, alolhing in kasim uve, ti chu aputen kaphondoh nau hen lang. Tute lah a hi, Tingneiinem hi, tute dangdang hon ana ngaima da ti ti leu, ana kicheng khom khom in ahile, ingailutna hi ana chom in. Apa hi, ahi dan dan chun khang khat a hi jat le nam ngailut kiti khat ana ging ve to na. Ahi chu laitah chu ama hi pasal phatah ti di mai in tin akhang khat a chu ana kipehdoh le, katunu jong hi kum 3 kum 4 hung hile school kai pan thei ta. Apa la insunga ding hitalou, nampi a dinga kipehdoh le hung boi tan. Chuphat na hi Diamond School a hi Kangpokpi a hi admission kabolpeh in. Nikhat hi kaga thah a. Kapoh a kaga thah le school kalhun kah hon a hi aka le ei jong tute adang dang chu kisin jongle ama chu jat chom a, apu jong kihi, apa dan jong kisin ahi a chu kavou jang na school kalhung lou. Block Road tua ADC office lui lang khu kaphah pon hon a kahung kile hon ahitai. Ahile katilkhou khouvin ajingin kaga thah phat kit le school kalhung hon e ajing a chun. Alhiso kit le kive jou talou. Kan le poh kit hin. Kasuhmil mo khat chu e. Ani thum lhin nia hi, ni ni nia hi school kiphat a kai thei dinga chu kagel ahitan. Ajinga hi anu koma, jan hi school kalhun hon ahitan, kai hijongle tuni nangin gakaisah tan hithei ding tai tai. Ani thum ni a hi kei jong hi kache ngap chat lou jong hi thou hin. Hijong hithei tante ti jong chu kaga ki, kei le kei kakilhep jong hin. Ani thum ni chun anun aga thah le, chua chun ahung kai panin. Hiche kai a pat a hi kei jong, tute lah a hi ama hi lekha hi ahin bol thei jep dan in kamun. Khatvei vei le ahung vei se kit in, hichun Pathen phatsah jong hin tin, mihem hi ichan chunga lunglhai ding ahi mai jing e. Tunia katunu hi Pathen in phatthei boh in, amel ahoi jin, amajon te jong mi phate ahin, koidang ahipon, katunu loipa hi angeimo lam in kisei le kachapa ahi kit in. Kachapa le katunu kichen le alangkhat chun kalung among e kati nom in ahi. Mihem hi, kasei bang chun deikip lelna ahin, ahin kei vang hin kagel le kachepi chu, ichan chunga lunglhai ding ahi, ti chu ahin. Hichun nemcha dinga jong, leiset chunga pasal ijat um jongle, nang dinga aphapen tah namu ahin. Naloipa dinga jong leiset chunga aphapen tah nang nakimu ahin. Hia chu tunia napi napu ten kadeisah pen u le, thu hi tamtah isei jongle akisumil vai in. Chang khat seh seh in katilkhou nom in, nanupa hon in kiti le, angeimo hilouvin. Nahoi hon e, namel hon Pathen in phatthei naboh hon e, damna nei hon in lang. Ahinla napi napu ten, nangni a dinga kasim nom pen u chu, tunung tuma le nakingailutna hon pa bou chu, ahoi a kasim diu ahi ti chu, tunia kaga tilkhou nom ni hen lang. Napi napu te jong tunin kaginchat sangin kakikim uvin, aumdan hi kangailut ten thou dan u ahin, angeimo hilouvin. Hichun khatvei api apu te sese hung ding uvin tin, chuteng le aban kathusei hin jom kit inge. Kau Seilen, Kau Seitinmang, Kau Kaulunlal, Kau Lunse chapa Joel pasal langa kan kai. Teng le, Kau Sanngam jong, kapot jam hin, nung langa kun, balcony langa tuin. Teng le Kau Kaukholam te ho hi boina khat nei, tin hung hi. Itahsan u le, ichepi u. Teng le khankho a, kitaona le, teng le lolhinna lo, teng le vangphatna jouse ina sim jiu chu. Pi le pu te phatthei boh hi, eihon itahsan u ahin, itahsan dungjui uva, chonna khanna inei dungjui uva jong Pathen in hiche chu phatthei eiboh khum u ahi talhonin. Tunin napi napu ten phattheina lhingset kaboh uvin ahi. Naji toh nangma kikah kingailutna um jing hen lang, chanu chapa neitheina Pathen in phattheina boh hon hen lang, namajonna insung nanga konin kingailut bechehna hen lang, inchen theina, phattheina, lungmon lhamonna, houbung, ahoubung lenggam kelitna, insung hen lang, mi kingaina, mi vetton thei, mi seiphat chang, teng le akhang akhanga lolhinna pachanna insung hihen, ti chu tunin napi napu ten phatthei kaboh uvin, Pathen in jong khankho eipeh u talhonin tunia pi pu ten phatthei kaboh u hi Pathen in jong eimalkhupi u hen ti chu Pathen henga kataona ahi. Hiche talhon chun pi le pu te tou utin, tunin thu le la phatthei kaboh uvin. Chungchonin Sunday jingkah seh jongle kalhahsam vang uhin tu le chate dinga hi taona kakop jing u khat ahin. Thu le la seh seh a phatthei kaboh u, seh chu hilouvin, vetsahna in jong napi te ho, teng le nanu te ho in jong thilpeh ape nom uvin, Amasa in pite ho sese hung masa uvin tin thilpeh hin kichoi. Pi Nom ama le na pite hovin thilpeh hung pe uvin tin, chujou teng le nungah te ho le anulen te ho, nanu te ho thilpeh Pi Nom ama le aban ban a kahung kitol diu hin tin, na pi na pu teu hi thu katam a koma kahin phon e. Keiho phat ahi ngal le hung duham jep un kating, ka upa u Kam jong um ahile kilom e, hung o lim ga kilau te. So, nute jouse. Nute jouse thale. Pa Pathen ahi jeh in, Pathen a kakipana kaphong in, chuteng le tuni hitabang phat nemcha kin bol ding tia kahung kigon uva lha hin kataovin. Kei jong kaveisah in, katao jingin, phat phatah neipen Pathen. Kachanu Nemcha nahenga maicham kabolpeh nomin, hijeh chun nangman thilse thilgilou a kon neihuhdoh un lang, damsel chan phat pha neimusah un katin, kana tao jingin. Tunin kamu tan, hijeh hin aben Pathen kathangvah e. Insung miten chomkhat phat kahin lah ding ahithei le, sotlou tah a chomlam chomlam a hi kaman nom u ahin. Hijeh chun chomkhat kei conduct toh kahin kop jeng le he. Kei tu masang hin Nemcha hi Pathen gon dungjuiyin pasal a ana jon kajongle, tuna hi kalhahdoh deh deh e. Tuna hi insung miten aji nei e, tia kalhahdoh deh diu ahi. Hijeh chun, tulai jin, nei le neilou hilouvin gamtin kisempeh u ahin, chu custom a um ahipon. Custom a um chu, numei khat aji nei a lhahdoh dinga ahile, longkai, kongpo, chuteng le tusa. Hiche hi eiho custom a thupi pen ahi. Chuchu hin semdoh kating, chuteng le kanun vang le hamphat hin hetpi intin, chuchu phat khat chaina hin tin, chuteng le chomkhat kakimanchah nalai diu ahi. Hiche hi katunu Nemcha aji neina eiho custom thupi pen chu ahin. Anulen hon jong abol thei hin, hinlah api keima in. Hiche katunu in masang laiya chu muchi chi vo, lou a kon teng le ana poh uva ana tunau hijongle, tunia hi ipu ipa te ho custom kahin bol ding ahin, hiche kong vo hi kahin pohsah ding, asunga hi muchi chi vo, chuteng le sumlha, sillha, chalha kahin koupeh ding, asunga hi kahin hetpi ding ahi, ti chu kaphondoh e. Lai nai dom hung ti lang. Tehse kihi hih jongle, muchi chi vo, teng le salha, sumlha, teng le cha le nao anei theina ding salha, kahin koupi nau ahi, ti chu kaga phondoh ahi. Hiche pa hung houlim. Kasangin neo jongle, Pu Tong hen, ama hi. Hiche uvin asei tan. Nemcha te, Nemcha nu le pa kichen a lha hin, Pu Tong hen hin ana ha, keihon kaha ve pouve. Amaho toh ana cheng khom un Kangpokpi a. Amaho bing hita chu ana vet uva. Agenthei hahsat nau jouse avet uva. Ka Pu Tong hen hin ana sasa ahi. Sa a, agimpi ahi jeh hin, kei min lou ding jongle, Pu Tong hen kape ding ahi. Atin Tong hen hen gomang asah ahi. Pu Tong hen ape a, aman amin hi akisah ahi. Hiti chu ahi. Hijeh chun, Pu Tong hen na ngailutna hi, hichan geiya chu ana sasa a, agenthei nau, ahahsat nau, ken kasei sa in, hijeh chun, sasa dan u, Nemcha sasa dan u asei in, hita chu ama hin ana sasa ahi jeh hin, ama chunga keihon jong thinlung tah in kipa thu aven kasei kit in ahi. Adang dang apute ho chu kaha het pon, ama hi kaha het pen ahi. Pu Tong hen na ha sasa dan hi ti chu ahi. Hijeh chun ima hi jongle iga ti a le, eiho, te ho, he ni te ho, hu. Te sasa ni hu. Pu Tong hen. Pu Tong hen loinu. Taimou. Kapu teu Lamjalen. Hello. Pu Lamjalen. Cha chun khat vei nga jong kating ding le, Thangboi hin he ni hin kiting le kan te ahoulim nom um le amaho thu thu ta ding te kin, hichan chu hin lang kate, angai ngei lou a kasei lou um le, mi ngaidam un lang, hichan chu kei phat ni hin kakipah e. Amasan, hitabang phat pha, damna hinkho, chule kin kigon, amun le phat chan eipuilhung uva i Pau Pathen kathangvah in ahi. Abanin, tuni hin kagel le, hichan geiya ngailut kachan ding hi katahsan doh hih in. Ahinla, Pathen phatna ho le, pi le pu a teng le, mi le gang, sopi u le nao a kona ngailut kachan hi kichen tah in kamu in, avel in, nangho jal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Hiche kachanu alen pen, Tingneinem, Nemchakim hi, themcha khat hi gasei leng, ajo a kapouvin, neokhat asei jeh chun. Alangkhat a chu chanu len pen chu i upa in a, ijakai chu toh ding dol ahi. Ahinla, khankho jal a chu ka un jong agel a, kanao in jong ka in ahi. Teng le, sopi u le nao genthei tah a, gamla tah a, aval le sanga tah chu kakihouto uva laiya kabol u ahi in. bolkhel hijongle pute nei ngaidam diuvin, ngaidam kahin thum kit in ahi. Chule, tuni hin kavet le, keng le kanga, pi le pu, sopi u le nao, hou lamkai ho, adeh a, kei a dinga kapute ahin, kachanu a dinga apute ahin, chule KBC Centre Church Kangpokpi a kona Pastor pa le Deacon Board ho mel jong kamun, nangho jouse jal in jong avel in Pa Pathen kathangvah kit in ahi. Abanin, tuni hin, hilai kin gon hi, ina man ding dol khat ahin. In compound aneo behseh in, Pastor pa le Deacon Board ho koma, houin compound neipeh thei ding ham tia katao le amahon jong eiphalpeh uvin. Houin sung jong kanom pon. Ajeh chu tuni a chanu hi dan thenga kilha hilou a, aji neisa, aji nei hetna le Pathen henga vangthumpehna kin ahi jeh chun, houin jong kaman nom pon hi ahi, koi lheh jongle, apama hi, buh kisonga itou khom u ahin, lhinlelna lhahsamna um jongle, Pakai mina kingaidam diuvin kahung tao kit e. Amun ajang jong ahahsat jeh hin, pi le pu, nu le pa, ahilou le hou lamkai ho touna ding alen chang jong, ijakai akibol thei pon. Hijeh chun lhahsamna, lhinlelna ho Pakai mina kingaidam diuvin kahung taovin ahi. Tunia ngailutna neitah a nahung kalson u hi kavet le, hitobang chang ding hin kakigel pon. Tuni hin Pathen in eiselhah peh u, numei pasal kichen, jinei kiti hi, ichate chunga jong ima kisei thei pon. I society u, ilhangpi uva hin kichen golvah hi, dan thenga kilhahna, dan thenga kichenna hitalouvin, gollhah golvah tiu le, golvah joulou tampi chun hiti hin kichenna neijin. Ahile chanu chapa tamtah in anu apa avet le, golvah joulou ding ahi jeh a chu kisong le la, mo jinei loi jong hi society uva akidim tan. Hiche banga tuni a jong hi, kei chanu jong hi, Pathen mina thengsel a lhahdohna khat nei ding ti chu maicham dunga jong ana kiseipeh ahin. Ahinla hin bolphat nin themmo kachan thei pon ahi. Ajeh chu hiche dan chu ken jong kapalpeh jeh in, kachate chunga hin ima kasei thei pon. Pathen thilgon ahi tia kipah tah a kasan mai ahi. Pathen phatna jal in Pathen in kahinkho kum sot tah hi ahin puijin. Tuni in Pathen phatna jal in Pathen in gouchin cha thum eipeh in, thum lah a tuni a kin kibol kachanu hi alen pen ahin, ken jong kakineppi masat pen, chule apupa uvin jong agimpi masat pen chu ahin. Abanin, ajo a ka un ahin sei bangin, Hengoumang, ama hi asal dan a pang dan hoilang gei tam. Ama jong hi masang jep chun Pathen lungset in BSc Agri ahin chai jin. Ahung doh in tua hi ama lam hi kalsong be nalai deh hin, chule aneo pen Lamsi Hoinei lam ahin. Ama jong hi asal a pang dan ahin. Hetthem be mai jengin. Pathen in eipeh cha thum ahin, cha thum lah hin pasal khat, singer goli ti di dan. Chapa khat kanei in, ahinla ken som nei dan a kakigel a lungmong sel a kaum. Ajeh chu ka uchate jong atam in, aputeu jong atam in, koima kakichat deh lou hi. Ama changseh hi vang ahi. Tunin jong apute hung dindoh le kakipana hi seijou hipon. Mihem hina in, inchen lamdol in kahahsa uvin. Keiho insung hina hin kei hi aneo pen, alega kahin. Pasal sagi kahiuvin, numei ni ahin. Numei ni jong chu Nagaland langa ji nei lhonin, aji neina lhona aum lhon tapon. Pasal seh vang chu Pathen lungset in kadam cheh uvin, Tunin vang kakikim thei pouvin. Ajo hung dingdoh, thil hin bol chu kei a dinga ka u alen pen tah ahin. Kachanu chunga thunei vaihom ding pa chu ahin. Nagaland langa cheng loi, cheng le natohna muna um loi, kathang jeng jung jeng uvin. Hia tunin jong kakikim thei pouvin. Chan gam khat na, hiche hiche kahiuve tia mi lah a kiphon ding chu phat saosah ahin tin. Kei nahet un le abonchan nahet dan uvin gel jeng un tin. Tuni hin avel vel in Pakai mina nachung cheh uva kipa thu kaphong in ahi. Aja kasei bangin tahsa damlouna kanei jeh in tuchung kin gon ho jong hi kaloinu Nemchanu Henei chunga jong kakipana sangtah kahin phong in ahi. Hijeh chun pasal hina chu ei chu agung ding, achom ding, alhai ding kahin. Ken lupna kanga jing le, lupna a kona hospital kalhun le, tu le be ho kikhop nilhah in jong kei kajao thei hih in, lupna a drip kakikhai kit le, kou ding i ding ho jong chu, ei chun ijakai chu semtup ding ahin tin, ama hetna hi lhasam jep ahin, u le nao jong chu ei sanga chu. Tunin jong warning ihin bol a mihem, loi le gol ahilou le, u le nao eingailu tamtah umin. Ahinla phat akilet phat chun sei jong kahepon, ngaidam kachuti thum thum jeng ahitan. Hichun ijakai hi kei lolhin lel ji ahin, ahinla Pathen in mantam tah eipeh kaloinu hi athenga sei dingin, Pu Gao, Pa Gao pha le Kipgen chanu hi nasatho in, ijakai hin tollha hin bol le, tunia kei jong kahung dindoh thei hin, ama chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Abanin, kachanu Nemcha lhunna te aji ahin, anu apa, atehpi, atehpu, atehpu ni, atehpi ni hi dan hai vanga, akhat teni hi mangchanu le pa, henu le hepa tin tin, ahan teni hepi le hepu tin tin. Alhunnan kachanu angailut nau kamu jeh in kakipah in ahi. Building thupi tah a cheng u hen lang, sum le pai sana dangka tamtah nei u hen lang, jingkah nilhah in ichanu kah uvin chu kija jing hen lang le, ahah ding dan chu. Ahinla tuni in kachanu alungset nau, angailut nau hi kicheh tah in kamu in, mipi masanga kakipana kahin phondoh ahi. Alangkhat a, aloipa Mangcha chunga hin kale lou hanin, ningkhat a isol jongle Nemcha che lou le chun kihe lele jin. Loucha isol jongle Nemcha nga. Mangcha hung tari u ting le Nemcha nga a kale lou han. Aluchang neo khat ahung nat le hui lang lang thei ahitan. Pharmacy lang le in chu alhah kah jeng. Pa jong kakipah na bang le kalung hang jin. Ahinla tuni chan in, atehpi le atehpun jong aseisetna kamcheng kaja khapon. Mi na in, in a ahung kivei voh kom jongle, mi kimkhat khun, a in a lhai loi loi ti ho jong chu kija pai ji ahin. Tuni a si jong chu kaja lou ahi. Chule kachanun jong, anu le kei koma, ajipa, atehpi, atehpu, anu apa, aseisetna kamcheng kaja lou ahi. Chuchu kaja ani ni la mu no kakhet pai jeng le. Boina kiti eihon kilam ji ahin, insung kitomona hi a um ahin. Hia chu, tunia nakingailut nau hi guilhung hen kati nom in ahi. Tuni hin, kei hi mi veise chapang hijongleng, kum le lha toh tuh louva, genthei tintang na kithoh le, natna tampi kinei jeh hin, kaha lel kom jongle, eigepi lhonin, eisesah lhonin, hospital langa eipui lhonin, a insung mi hin kamcheng khatcha jong boina thu eiseipeh pouvin. Hichu kangaito ahile, insung hi nasatah a kachanu keu hilou a keiho jong eingailut nau kamu chen in, avel in kakipana kahin phong kit in ahi. Hia chu Kachanu jong kaseipeh nom chu tunin adang seiponge. Nachenna, naji, nanu napa, napi napu, mi u nu nahin nanaote, seisetna kamcheng nahin lhah ahile hithei lou ding ahi. Ina nahung jongle, na inkote seisetna kamcheng neijahsah lou ding ahi. Kah lah a kingailutna kit le kinahna kibaona ho hi eihon ikilamthu u hibouvin. Tengle kakipana khat chu kachanu alenpen hin kei eilouvin aveiseh in lupna ngah ngah jeng ahin. Khat khat hin anu koma atehpi ti dam, anu koma namounu jong khu aveise tave atiu dan hin. Anu hin, kamounu veise ve phat chun ho kin ham ati. Angailutna ho chu kavet le kakipah lheh jengin. Hichun thildang ajo a kaun asei bangin, i custom uva sana dangka hi o, gamtin ajao pon, pi le pun chonna nei u, beng le nam kong vo tucha hichu bou kagonpeh u ahin. Kei hi man le mol ahilou le ipi ham thil kena kana boi pon. Mihem tamtah in kichenna maicham kin sanga thil ken iboipi phat u hin maicham ha neo jo ji ta. Athupi jou ji pon i society uva hin. Maicham pa kiletsah jou lou. Ahile kei hi thil ken langa kakisa lel pon. Ahinla nu hin chanu hi jeh chun apuna in thil ken ding guh thim thim in agongin. Ahile in langa a u te hon jong kipana jal a neo neo ahin gon u le sei di chu kihepon. Kei vang tuni a hi dihtah a custom a che a ipu ipa chonna tho ding bou chu kadei ahi. Ikingailutna hile khonung teng le kanei le sana dangka hivoi kapeh thei chan kapeh ding. Kajo chan a kakhoukhah ding. Tua hung kabol pat ahitai. Ichonna a chu ipu ipa neipeh u chonna thodoh ding bou chu kanom in. Chapang kei jong le society uva hin nam natong kiti le jachat nom in, ima chu kihipon, i society uva hin tampi hiche khelna nei tauvin. Tuni hin thil ken a maicham kin sangin akiboi jo tan. Chate tamtah jong dan thenga ji nei ding ati le golvah langa ihei phat u hin a insung a sun lel jeh in alhai tho, alhai tho tauvin. Ahile suhdih ding hi society uva tamtah um in ahinla eibol phat chi chu ahi ding ahin. Tuni hin inam sung uva hin Pathen mina kilhahna le kichenna hi kithupisah hen lang, sa le nga thil ken hi kikoidoh hen lang le, khangthah tampi hi Pathen lungdei a ji nei dam ti hi katahsan le kakinepna khat ahin. Jingkah le pastor pan ma jingkah ham, ahilou le kihoutoh dungjui a nikho khat chu ikitep le, pastor pan Pathen mina ajanggop ahilou le Pathen mina alhah le, ikikhen le, cha idon le kichai jeng ding. Ahou avai kibahna khat hi Pathen loupina ding jong kiboldoh thei le ti hi kadei lheh jengin. Mi kin hilou hi keiho kin hi jeh a chu kanop nop kahin sei ahin. Kagel le kadei dan khat. Inam sung uva kapohnat khat jong chu ahin. I Pathen hou u jong hi Christian ihiuvin, Pathen kahou ve tiuvin, athu init pouvin. Eiho jong hi custom neite kahi tin kiletsah tah in i um uvin. Custom akijui kit pon. Ilunghai, ilunghan le chom jeng, ilunglhai le chom jeng. Hitobang te chu ihiuvin, ahinla nu le pan akibol khel masat jeh in chate chunga jong hin ima kisei thei pon. Kimoh vetna. Pathen mina dan thenga akilhah jou talou jongle, kachanu hi tuni in thil tampi kenpeh hih jongleng, hou lhacha khat jaona le api apu, ani agang, asopi u le nao jaona a Pathen henga vangbeh kathumpeh le khonung teng le ama dinga phatthei channa hinte ti ahi. Thil hiche hi kahin gon ahin. Agong kei hijongleng, atonga, alhaija, abola kaji ahi kit in. Tunia chanu kaseipeh nom chu, insunga maicham a seithei chan isei uva, hilthei chan ikihil u chu nganse tange. Tunia hi mi lah a gamtin seiphat jong hitahen, ima jouse hesa nahitan, mature nahin, B.Ed sim khat nahitan. Ajo a kasei masat, nakamcheng a kona, naji, nachenna te, na u nanao, seisetna kamcheng nahin lhut lou ding ahi insunga. Kipah tah le thanom tah a, kingailu tah a inchen nasem diu chu kalhah nomna api pen chu ahi. Tunin sana dangka kape jou pon. Ajo a napu nahin sei bangin, naneo a chu kei le kin lou napun school a nathah a, ahile naneo a kona nachunga kahin suhmang kasim a, ahile tunia thil ken sanga tamjo ahitan. Tengle B.Ed chan kahin simsah jong hi thil ken loupi tah ahitan. Tunin i society hin service bou, government job bou ihol uvin. Kei gel a vang chu mihem khat chu lekha ahung them a hin hetna ahile, chihna chu Pathen in ape ahin. Ahetna a chu akivah thei, government job ngai poi ti hi kei gel khat chu ahin. Hijongle i society hin government job iha chepi uvin, iha khohsah uvin. Jong hi mu lel teng ikipah nau hi kit in. Kichen jong hi kipana tamtah kit in hijongle, Pathen mina ken jong bolkhelna ho jouse Pathen anga ngaidam kathum in, tunin nanu napa insung mi in najotna a ijakai a vang le ham damtheina nachan theina dinga thempu khat jaona a vang kathumpeh nau hi nachunga guilhung hen lang, nachenna insung mite toh kilungset le kingailu tah a hinkho naman khom jing diu. Hichu napa hina kavailhahna ahi, seikhetna kingaidam u hite, kakipah e. Amasapen in hitobang phat pha pha nei eipeh a hatchungnung Pa Pathen kathangvah in, chanu Nemcha sathah pen na kin a chunga kanung kama hihen lang, kagol ngai cheng, ahilou le dei hen cheng. Phone a kikou loi, ahilou le lekha neocha a kisol loi, ajat jat na kibol ahi. Kakipah le jengin tunin kangai cheng nahung kalson nau chunga. Tulai nisa sat jeh in kalson doh ahah in, kin a katou jong ahah in akilel in. Hiche chunga jong COVID-19 ahung khoh jeh in mipi kikhop khomna a che nom lou um tah lai phat ahin. Hijongle ngailutna lentah kenga nahung soh kei jeh uvin, naho jal in Pa Pathen kathangvah in, ahung jouse chunga kipa thu kasei in. Kaboi jeh in kakhotna jong salam kana bol jou pouvin. Hijongle ahung jouse, kana salam lou jouse jong kasalam e ti hetna in kakhot jeh in lam kahin dom e. Tunia hi phat hi manglou thei kahin. Apalen in akilhah ahin, apalen le apan aman jongle pha jeng kasa ahin, ahinla kagel a ahile, lha ko kai bom jeh in cha kihin bom a kin sei le sa, alha ni a phat lah lou ding chu kagel le, ipi ahi, khatvei bia jong chu kiding doh hen kati, phat kan kithum kit. Ajeh chu, chanu hi, tuni ilhah u hi avel a kilha kit talou ding ahi jeh a chu phat chomkhat kahin ban nom ahin. Sei ding dol jouse apa teni ana sei chu kanganse tan. Kipa thilpeh a kiti le neocha cha lou thei lou um in. Tulai jong in pon kihop jeh in mi tamtah phun tan, custom amol ta e tia sei jong aum in. Adih tah a sei a chu, kaji jal a jong hitobang hi tong lou ding dol chu kahi ahin, custom jui ding dol chu ahin. Ahivangin kagel le, hibang kikhop khom ahah a, Nemcha lutna te chu koi chu ani hiuva, koi chu api apu te hiuvam ti hetna dinga chu, ama hi kachunpeh a kakipohsah got le nom kasa tapon. Jingkah lam van kavetna le ani hung vai kon hinte, kichunsah tante, kikipohsah tante kana ti ahin. Ahile ani u hin phat hin pe kit ta jeh a chu phat sot jep ding jongle, akipoh a man aga kihopsah a chu tin. Hoile phale alutna te hon, mou anei nau hin na, acha ga nei diu pon chu kan hotdoh nom in, hiche phat masa chu lut jep ding hi jongle, kan kou ding ho hi nahung kino jep jep uva, na min u kasei masang uva nahung chotdoh ding kan kou. Ateng le, phat masapen in hiche na ding phat chu, hiche masang chun tuni a, kin thempu a eipanpi u Pu Minister chunga kipa thu sei jou lou kaphong in, hitobang kin loupi tah eitohpeh nau chunga, kipa vetsahna neocha hijongle kahin kigon in hiche, a u, ka mou u alen pen ahin a, a u teni hung kitho intin ama Abana Central Church Saikul houbung jong Pathen lungsetna kingaichatna ho jouse eisuhbukim peh uva mun le jang ho eiphalpeh u kakipah lheh jengin. Nemcha ajinei hetna in, bel khat kaga pe nom in, hiche deacon ho khat in hung lah peh uva. Abana, ana seiletna mun jong, apennau mun jong ahin, Kangpokpi KBC Central Church Board of Deacon jong chu aga kikouvin, amaho jong chu eihung peu ham, eihung pe lou ham, tuchan a hi kaboi jeh a chu kamudoh lou lai ahin, amaho jong memorial neokhat aga kipo diu kadei jin, Kangpokpi KBC Central Church lamkai ho hung penpen in tap khat neihung sanpeh diuvin kadei e. Abana hiche laiya, BYD te ho jong hi alhom lhom motor dungsen vaisen katho jeh a, ato kape lou cha vat jeng ahi. Kalung u ase jin. Amaho jong kiseimo tah in kalha in. Tuni hin thil kipe tho hen lang le houbung sunga pelut thotho diu, houbung chang ding ahita jeh chun BYD te, BYF te chu, amaho mong mong in aman thei a, asubmit na lou diuvin secretary pa le pastor pa na ngaima da ti di hen lang. Paisa kan gonpeh tho in chu chu lamkai hon hung kilah diuvin kan pe. Tun gamkon te lang chu hin pan kit tange. Alutna langa, apu Koulet Lam le Kou Monglhing gang chel in hung vo, abana dingin Kou Janglun le Kou Neilhing. Api le pu hin abana hi, apu neo le api neo hi. Abanin Seiboi le Lhingneo, tua hung ding teni hi, starring teni, nu le pa hi. Atepi le atepu mong mong chu hi. Abanin apa teni jong hi pasal ni seh seh ana hi kha unin. Apa neo, Seiminthang le Hemeng. Anu neo le apa neo. Gang chel chel in hung vo. Abanin Nemcha le Mangcha hung dingdoh intin, amani hi keinin pe nge dei chu. Chongloi. Chongloi chanu na vaikunna chu, Chongloi nam na kipo ding jeh a chu, pon tamtam jong le che kan ve pi hi. Hiche hi tese ho in hi kitu atiu chu. Pa Mangcha noiya tah Sasang, Sasang aban kit na Gugun, aban na nunga numei khat sese neivin Dorcas, na thum uvin hu vo. Anaote ho sese hi tua kan kou ho hi Dorcas, Gugun, Sasang. Amaho hin nao gollhang ni le nungah khat hi anei. Apa neocha te ti ding ahitan, Lhingboineng, Lamgogin, Lamhoiching, aman jong hichang seh seh chu nei kit in, abonchauvin hung doh uvin tin, a u me teni kichen hin pon khat khat hung kilah diuvin kahin kou ve. Lhingboineng, Lamgogin, Lamhoiching. Lang ve o. Taute, apute lang. Apute langa, Pu Semmang, Pangjang, Pu Semmang le Pi Vaneikim. Apute. Ko Semmang hung lou hai. Le Pi Hahat. Hung ban la pe le kati e, hung lou ho hi. Pu Thongmang, Pi Thethem. Abana Pu Janggin, Pi Hoikim. Pu Janggin, Pi Hoikim, Phailengkot. Abana Pi Phallam. Lang ve o. Pi Phallam. Phallam ka ba pi do hon to. Aban kit na dingin Pu Lalsat le Pi Kimneo. Abana, Bepu, Pa Holthang le Nu Kikim. Bepa. Abana tuchapu Pa Lhunkhojang, Nu Neneo. Bolkhel jong um mai thei in tin, Nemcha lutna te langa dinga aum jongle kihetthem uva, ikingaithem diu hin tin. Namu uvin, imacha in ken jong hi jongle, hichu chu kahin kibol khamkham chu. Insung a hung vailhun hetna a kin bol ahin, bolkhel um le kingaidam u hitin. Thusei them jong kahipon, kipa thilpeh tabang ahilouva ahile, alou theilou thil khat na chu kahin bol ahin. Tunia phat chaina kaga seinom chu, chanu kalhadona. Tuni hi ana jinei masa tajongle, nikho achaina pen chu ahitan. Hiche chunga hin, thil mantam tahtah kikena ahilouva ahile, thil le lo tampi toh vaikon jong aumin hijongle, hiche ho chu ima nagel thupi lou ding, tuni na Palen in custom a navailhahna hi aloupi pen a nagel dingin, nalunglhaisel dingin, chanu koma jong kahin seiyin, navailhunna a Pathen in navailhun navaikon in na insung pumpi phattheina boh tahen. Keima anun phat kahin manna hichan chu hitante, kakipah e. Insung mite phat hijeh chun ken jong katunu Nemcha hi chulai insunga anu le apa in, nu le pa einei hon jal chun katunu Nemcha kiang kahin kineppi lheh jengin hijongle Pathen phatsah mai in tin, tuni in Nemcha toh Mangcha hi sa-o ponve akong ga, kaga pe nom jeh a chu kahung dindoh ahin, tun nangni hung doh hon o. Napi keiman nakong kaga peh a, minu dihtah, minu phatah nahung sona dinga, cha le nao tamtah nanei dinga nakong kaga peh e. Tengle katupa Mangcha jong, mipa lhingset hung hina dingin ngong o ti ase hon, sa-o ti tabanga chu ka-opi got ahi. Kipah e. Tup khat adong kit in hung ding pha kit in. Tunia vachoi la isapi u artist ho, kakipah lheh jengin nachung uva. Nangho jal in, vachoi la ngei tahtah kingai jeh le mipi he lim chumin. O nanei u le sah theina nanei ho namanchah uva. Hilai kin a nang manchah thei jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kasei jin. Asah jong aum tan, asa lou lai jong aumin, hijongle insung mite phat ahi jeh chun, hin kibol chai doh kit tang katin, amasapen in, artist ho, Niang Rose, Hotel hai. Aum lou le, ol jep in ga kou kit tang tin, nungah Chinnei, nungah Chinnei ho, nungah Niang Rose hung pai pai o. Abanin, nungah Niang Nu ho. Abanin Nu Hoising ho. Nachung uva kakipah vetsah na e, mithai chang khat khat jong le nanen lhum na diuva kahin pe u. Kakipah e. Minute 2 tabang chomcha in phat kaga man nom in. Ajeh chu tuni kin ibol u hi kipa nikho ahi toh kilhonin chanu Nemcha Kengneina kin a hi kipa thilpeh ti diham ahilou ahile phattheibohna ti diham, apa hina a thilpeh neocha cha hijongle kaga peh nom jeh a kahung dindoh ahin. Tuni hin, Nemcha hin teng le Mangcha na chung thuna kipa thu kan sei in. Kisetsuhna ding mun jouse hin palgal kai u le kipana in kichai thei uvin phalheh jeng in. Tuhin, nanu jong hi damlou jeh in janlhah pat in kin a hung jao thei tapon, hung nom lheh jeng ahin, hijongle hung jao thei talou jeh chun, kei hi kahung ahile, kanu le kapa in jong, kakin a hin, thanom tah in hung lhahpeh e, ka insung mite in tin, na kilah jeng in lang, na kigel in lang, na keng neina a dam thei jin lang, pha thei jin lang. Pathen in cha le nao na deikham lhon na pe lhon intin, na inchenna lhon a Pathen in na ngaichat chan lhon na pe lhon intin, chanu Nemcha na vaikon na vailhun in Pathen in na ching jing hen. Chuchu, tuni a kivailhahna ahin. Tuni jingkah chan geiya chu Chongloi chanu nahi ahin. Tua pat a hi Chongloi chanu a kona chu na kisim talou ding ahin. Na kivailhah doh ahitan. Ahinla, Pathen in hinkho na pe ahile, na keng neina mun a, na thi nikho chu na phungchan nikho hung hi ding ahin. Phung achang tai tia numei kisimna hi, lhankhuh a bou kisim ahin. Pathen in hichan gei chu na puilhung hen kati ahi. Hichun, damsel lhon in lang. Sei bangin napa jong mi damthei hipon, nangho ucha ho jong mi tamte nahipouvin. Cha, Thangboi teni hin, cha pasal khat, numei ni le thum hi, hijat bep hi anei lhon ahin, hiche lah a chanu lenpen, Nemcha in tuni a, nu le pa lungdei ahilouva le houbung Pathen dan toh kitoh in, jineina chu anei nei ta hijongle, kichenna hi Pathen in aphudoh ahi jeh chun tuni a jong hi Pathen phatsah ahi tia ilah diu hintin. Hichun, pa hina a kakipana kahin phon chu tengle, jouvin apa in sei ding jouse ho chu ahin sei tan, apa len ahin tengle, ama pa hin sei ding ho jouse chu ahin sei tauvin, chu ho jouse chu ngan sei utin, nanu in, Nemcha kei hung thi hijongleng, Nemcha hi ngailutna jal in, thilpeh khat in pen lang Mangcha jong, kingailut tah a kum tuh lhon na dingin, thilpeh neo khat khat in jongle hin pen tin hin pohsah in ti chu kaga peh nom uve, hung dingdoh lhon o. Kei pasal kahi jin ve pi ta tang hina. Mangcha vang hi pasal ahi jeh in ga silpeh inge. Koi hijongle, nu le napa in vang kaboh na lhon ahi. kanei e. Kipa um tah. Tuni nikho a, chulai a tunu Nemcha lhahdohna kin a hung lha, chuteng le amasapen a kin thempu a eipanpi u, Pastor pa ahin, chuteng le mun chom chom a kona hou lamkai ho, chuteng le sah le lhang a, apite, apute, aute, anaote, chuteng le khosah kholhang, houbung sunga mi hung kikhom ho jouse amasapen in, Salem Veng haosa ho min in, jana ngailutna kalemna kahin phong in ahi. Kipa um lheh jengin tuni nikho hi, go le dai kai isuhboi diu ham kati hin. Jan lhah chun phat chomkhat, mankhum a hung ho nungin chomkhat katou uvin ahile. Katou nauva chun, kakikhenna diuva hin, Pa Paongam, Reverend Pu in, tunia hi ho le, huse boise in, isuhboi nalou diuvin, Pathen henga taona mangin. Hichun tuni in jingkah a kona goju ding akigot vangin program ho suboi le hela Pathen eipui jiuvin amasapen pen in Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Tuni nikho hin kangaito ahile, Nemcha hi, Mangcha hi, amani hi vangpha kasa lheh jeng ahi. Adeh deh in Nemcha dingin, kah lah teng le mi thina manna dunga kache a, mi kimanchahna gotna le tunia thinu hi, sa kithat lou lai, kilhadoh lou lai, hita thubou tam hi tamtah katuh in. Ahinla tuni nikho in, chulai a tunu, anu le apa in, damsel a, jineina kin, eiho custom dungjuia lhahdohna kin anei thei ho hi kagel le. Mi vangpha hin Pathen phattheiboh chang e kati nom in ahi. Hichun ama jong akipa ding, Pathen athangvah dingin katemin, chungchon in apa jong, phat seh teng le hitobang kin agon ho chu, nikho teng le hung dammo dam ham, ipi ti ham ti ho hi lung op kaina hi kinei jing. Ahin Pathen mapuina jal in tunin boina imacha umlou amau damna nei in tunin mi lah a ding thei in adei kisei thei am jeh in avel in Pathen ithangvah kit uvin ahi. Hiche veng sung le khosung a kona tuni kin a kei kahung dindoh ni thu tamtah kasei ding ahipoi. Chanu, tunu, Nemcha, kiang nei nei ho jouse jong kakipapi uvin. Vanglham nei hen lang, damthei hen lang, phathei hen lang hen tia chu thilpeh neocha kanei nom a kahung dindoh ahin. Chukit teng le Nemcha koma chaina kasei nom chu hiteng le, ama hi tulai khang a dinga kikhat thim ahitai, ama hi khat tabang hi. Tehpi dabara nei, tehpu dabara nei hin. Langkhat a isei le mi vangpha hin. Aman pontho tah a, Pathen na atoh a, lunglut tah a, tehpi le tehpu, mi ni ni ahin sin a, vanglham tamtah kilamdohna thei ahi tin kagel in ahi. Mi ho chun tehpi tehpu tia sin kom hi mi vangse tah dan a igel u ahipoi. Mi vangpha tah joh ana kilah a, Pathen natoh ding tamtah kanei, katehpi katehpu ho chunga hin tia ana kigel a. Lhagao lama tohdoh ding hou tah ana kigel dingin katemin ahi. Tulai in tehse jong asin hah tapon, tohna tabang kisei nang le. Masang lai chu tehse jong, teh khang jong isin ahile, ajo ne kiboi in tulai in, nangin ma pharmacy nabol kit in, daipal um kit ahin na. Asin hah ding jong um tapon, ken le, nalung alut na, Pathen hena, Pathen nagina ahile, koimacha suboi le hela nangin jangkhai thei a nakisin theina tehna khang jong. Hichun nangap lal lou ding, thil jouse ingap lal ahile kijou lou ahin, thil hahsa tah jong ilung alut na ingapsah na ahile jou lal aumpoi. Hichun kati nomna pen chu, mi mo khat na ilut teng le, insunga lunglhai ding pen le vang kiholna ding pen chu iteh khang ahi ti vang nasuhmil lou le ti chu kati nomna ahi o. Teng le tunin, thilpeh neocha imacha kham hijongle, kangailu uve, kalungset uve, vanglham nei un phathei uvin lang, damthei uvin lang, chanu chapa hing uvin ti deisahna jal a, thilpeh neo kanei nom hen chu keiho committee ho lah a custom pa, pa uvin hin choi intin, hiche chu vang thumpehna tabang a kahin peh u hintin, ahoi apha ti hilou, hilou a, kangailutna vetsahna kahin bol e tia kipah tah a Nemcha nakisan dinga kahin tem ahi. Chen, chule hichen geiya hin puilhung uva Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Kuki Baptist Convention Centre Church Kangpokpi eingailut jeh uva tunia Nemcha nu le pan hitobang kin theng ahilou le chanu dinga thupi pen numei dinga lhahdohna kin hiche ho a Centre Church Kangpokpi member lui jong nahiuvin. Hichun ngailutna neitah in kou uva keiho jong Central Church Kangpokpi thalheng a hung kalsong thei a ka um jeh uvin ka kipah uvin, hitobang phat hoi eipeh uva Pa Pathen chu avelin thangvahna kahin pe e. Phat chu ivet na ahile, kiphat lam um lheh jengin, hijongle keihon tunia hi thilpeh neokhat kanei nom hi, Nemcha kin ahin, hijongle Nemcha kin hin gon ahi, hin gong ahi. Anu apa chu pivotal role ti khat chu hung amani importance hina chu ahin. Amanin tuni hi midangin Nemcha teni chu tampi pen tin keihon kapeh nom lou chu ahipon. Hijongle tuni nikho hoitah, insunga dinga chanu lenpen lhahdohna nikho kiti hi kahin ve uvin ahile, tuni kho date 14 ni hi amanin het jingna ding chun Kuki Baptist Convention Central Church Kangpokpi in belsa khat, juchan jong apeset theilou, vachan jong aneset theilou, khat hi kikoi hon a. Hiche ga amu seh hon le kachanu lhahdohna ding nikho chu ahi, kachanu ngaitah alenpen nu lhahdohna nikho ahi tia memorial a nei hon ding ahi. Amani joh thilpeh joh hin nei ding kati hon ahin, kakipah uvin. Deacon pu hin choi in lang pastor pa toh deacon pu kahung uvin. Pastor pa hi ga houlim le kati le, khangdol pendol a kavet na le kihet len pen kei jeh ahi. Kahung houlim ahin, in gel khel hih uvin lang. Kakipah in, Thangboi le Heni hung hon in lang. Thilpeh chu hung sanpeh leu kipah um inte. Ni kichar sa. Kop tung video to ya kop the tung. Tuni chan geiya Pathen in igam leiset u jong, boina le hahsatna vehel a, ilhangsung uva lungmong le lhamong a ikikhop khom thei jiuvin, amasapen tah in phat hoi le phat pha eipeuva hatchungnung Pathen kathangvah in ahi. Kagel a le tuni kho a, hiche lai mun a kahung ding thei hi kagel a le, nunglam hinkho kaga gel ji teng le, la sempan, nunglam kaga ve lang leiset gol ngaite kimin te ti le, nunglam hinkho kaga gel teng le, aumlou ho kanaote ka-ute ho kaga geldoh jin, kagel a ahile, lai mun a kahung ding hi, phat nung kakipah lheh jeng in ahi. Ajeh chu keima alah uva lhasam pen tah le hatlou pen tah in, ni dinmun kahin lo hi kagel a ahile, Pathen in tuni chan geiya hinkho le damna eipeh jal a, hiche lai mun kahin lo thei jeh in avel vel in Pathen kathangvah in ahi. Chule tuni kho a, thu kisei kisa ho kangaito a ahile, kalung among lheh jeng in ahi. Ajong kangai a ahile, lolhing kasa mama jeng in ahi. Kanaonu hin phatechan, kanaoten phatechan ngai hen lang le, lhagao hinkho a jeng a jong lolhing tah le lungmong le lhamonna nanei jeng thei in kageldoh in ahi. Ajeh chu ilhangchung uva pastor ho houlim jeng jong igel a ahile, numeite di hen lang koi di jongle kitilkhouna sangtah asodoh thei jin ahi. Hiche hi kagel a ahile kakipah lheh jeng in ahi. Ajeh chu ni dinmun a kahung ding tah jeh in, kei jong kahinkho themkhat kaga seidoh nom in ahi. Ajeh chu, ajo in, apan jong ahin seitan, ama hi, ama Nemcha hin ni seh seh anei ahin. Ajeh chu Nagaland a jinei lhon hin amani chu ka um tapon, ni hi thum seh seh kahiuvin. Kei ahile, apu sopi chu kahitan. Kakum jong hung kum 70 lang hija hitan. Hiche hi kagel jia ahile, thil atheng ho kageldoh jeng teng mi nan asei ji. Hijeh in kangaito le, ken kahoulimna chan hin, ka-unu, ka-upa hi, api le apu hi kasumil thei pon. Tuni chan gei hin kana sung ahin, thu asei ding jeng lhon e ti kageldoh in, kalung among in ahi. Ajeh chu ka-u teni hi, Seihupao te loicha hi lhagao lang hinkho a, ahat a ahat lhon, Vakotphai khosunga jong hita chu, kutpeng thah, hinkho thah thu asei a, amun tina hi vah lhon a, Pathen thu asei lhon in. Hijeh in kei jeng jong hiche jal hin amani jong tuni chan gei hin kasumil thei pon, Kana sunga hin athusei lhon ging jing jeng ahin. Hijeh hin kangaito le tuni kho a, hiche insunga, ni dinmun a kahung den in, eiho lekhabu in, kisopi, ngailutna lama kideito, kisato te un ti hi keima dinmun ahi in ahi. Hijeh hin tuni kho a, kanaote hon, ngailutna jal a eihin min pha uva ahile, kei jong kakipah lheh jengin, mani chun Haopu Thangjao hi ahungin, heni, Saikul langa Nemcha kin lutna a iche diu ahi, ati. Iti le ong kati le, aseiyin, kei kana chen masa ding, nangho, ajing na nahung diu ahi, nahung lhun paipai diu ahi, ati. Kei jong hoi lhun paipai ding vang kadat thei poi. Hijeh in kei jong hung ing kating, hoilai a natou dem kati le, Vavate gari a katou ding ahi, ati. Kei jong matan kathouvin katha nom behseh in. Ahinla koimacha kakhou jong chu athou a umlou lai. Agari neite jong thoulou lai. Ahitah chu kanga jeng a ahile, gari neinu ahung thoudoh in. He o han chedoh ong ati le, kasei jeh a le. Ka u hovin min Shaktiman khat kapui a kache diu ahi ti chu la, tah chu kasuh lai katou lai jeng tah chu hinkho kanei hin katha nom behseh in. Ahile, kei jong Kangpokpi a gate ding chunga chu kakigot got jeng, kahung, gari chunga kahung tou le, hilanga in lhoh paipai jeng u le, ei jong mi thalom kihi jeh in, mi sungdam lou kihi jeh in. Hiti chun itha jong aum pon, tuni chan gei hin an neh tui don neh a ding bang a ikium thei katha abei in. Hiti hin, houlim ding jeng jong kadat thei in. Ahivang kagel a le, Nemcha hi, mi vangphatah in kagel in ahi. Ajeh chu ipi jeh inem, nidang lai ipu ipa ten, achanu chenna ding, angou alhenna ahi jongle, inu ipa te houlimna khat a chun, tehpi tehpu, nu le pa kikhetna, tehse tamtamna, ichate dingin akilhen e ti kajah in, inu te seina. Kagel a ahile atahbeh in, Nemcha hi mi vangpha ahin, ajo a, houlim hon asei chun. Vangphatna kithumna ding tehse tampi nanei hi kagel a le. Kavangpha e, kei jong kavangpha, nang jong navangpha e ti chu kaga seidoh nom ahi. Hijeh hin kagel a ahile. Sei ding tampi jong kahe deh pon, ni dinmun a nahin dinsah uva ahile. Kakipah jal a hiche chu kasei in. Ei, kanaoten eingailutna jal tah hin, keiman imacha lethuhna kanei jou pon ahi. Ajeh chu Nemcha vang kaseipeh nom khat chu ahile. Mihem hinkho hi Christian hinkho kiti mong mong hi nomthu ahipoi ahi. Hoilai a valut jongle hin Christian hinkho kiti hi kiging jing jeng a hinkho man chu ahi. Hijeh hin, kei jeng jong chu atahbeh in, kajinei til in, katehpi chu ahatna hat, akhoh, akhoh ahi. Eimu jousen natehpi akhoh e, eitin. Kalung ahang khon khon in, katehpi naho banga, le hat mo lou a. Ama hat bang khun hat lou khat natha hi diu am kati chu. Hitobanga chu insung mi khat in ahin seise na ahijongle, eima ithadap peh a le koima chan insung mi chu aseise thei poi. Hijeh chun Nemcha nang jong phatechan mi vangpha kahi e ti. Napan nahilna banga koi tabang koma sei jong chun na insunga mi naseiset thei lou ding, na insung mi naseiset thei lou ding, ngaimo thu sei jongle nang mi jah a nasei lou ding, phatechan nakilungset sah ding nachenna te chu. Alam khat na chu ginchat le khat na chu nabol engsetna ahung chu ahijongle Pathen koma bou nahe ding ahi. Pathen koma bou natao ding ahi. Ipi jeh inem, i Pakai chu Jesu Christa chu setna behel ahivanga chu, aman genthei tin tang athoh a, hitia chu lhepna ajo ahi. Hijeh a chu lasempan asei ahi. Ijakai hi Pathen a ingap lha le jo le lou pon ahi. Kangaito a le, kasei ding ho jeng jong kagel ding le, kasumil ding in. Lasempan, nalunggel athon te, nalunggel thei ji em, Pakai thingkil mat gel in ati chu. Leiset in genthei tah, tikhun nomsa lhen ding ti jong apohlelna khat. Pathen thusei hon, pohlelna khat, pohgih khat kinei cheh, ti hi, adih adih ahi. Hijeh chun nang nalutna te kavetna a le, Pathen lungset in mi phamo vang pouvinte ti katahsan in. Ajeh chu nani keima lhasam na hatmo lhang na. Kasopinu chenna chu itobang ham tia hi. Tu jingkah chu kholai a kache uva le, kagel a le kalung among lheh jeng in ahi, boi. Pathen in hamphatna pen lang, ijakai a Pathen in phatthei boh lang hi. Hijeh chun hapan a napanna ding imacha jong kape jou pon, natai kageh peh ding, kani neilhahna ho hi, gentheina hahsatna tuh hen lang. Itobang um jongle, Pathen kom bou kalhut ding, koimacha kom kalhut lou ding ahi ti pa hi, nakichin jing jing dinga kavahpeh nahi e. Ahoi apha jong kanei jou poi. Hijeh chun tin, nakong kagah peh na hin, hapan a napan a, nachenna te nakilungset sah a, nakingailut sah a, gentheina hahsatna nopna toh jongle chun, nopna natohna Pathen nathangvah a, gentheina hahsatna tohna Pathen koma nalhut jing dinga Pathen hina kavailhah nahi e. Hichan chu hitante, kasei kei, kasei val um a, Pathen min kingaidam ute. Le keiho phat hi ji ta jong. Kipa um e, tunin kasopinu, kanaonu, Pathen in tibukim kei le melhoi sel a ahin pensah a, mi deithei, jinei thei a aum a, tunia insunga kona lhadoh theina kin hung kiman thei jeh in, ama chunga kipa um in ahin puihoi a Pathen kathangvah in ahi. Aban le kasopi teni Thangboi ahin, Henei ahin, numei jinei doh kiti ho hi, anite, aute kiti ho hi, mi phung cheh kilhuh ta jongle, atha ben a ahin geldoh uva, hiche insung kin a jao dinga atum ben a, anite ho le aute ho jong nahin minpha uva, kahung kalson thei jeh uvin, nalunggel thip hon jal le nei ngailut jal uvin nangni chunga jong kipa thu kahin seiyin, aban le, kei hin, nulam akiti teng le chun keiho kahi pouve ati, nangho nahi pouve eiti uvin. Atahbeh chu kei jong kana kihet khel in, nulam achom a hile kei nulam kahi, keiho hi nulam nahi pouve. Phung toh kicheng ho hi nulam ahi pouve, jat dang, jat phung chom jep toh. Ha? Phung jat chom jep toh kicheng ho akou uva ahi ti jeh chu nei nge. Hite inte Thangboi hi mi kiche thim ahi jeh a chu hiti ang chu ahin gel hin tin. Adih jongle apha hi jeng e kati a, kei chu insung mi, keiho insunga dinga hi kakigel a, kana kigon a hile. Jan lhah chu nang min jong ajao ve nulam a ati ve. Chujeh a chu ijao khom uva, ihi khom u diu chu kei jong kadei hi. Kati a kahung kisuhto khom u hin kei chun ima kana hepha pon. Tua jong, anite ho, aute ho jouse chu athem them in, jo kham kham chun kahung kitho khom uvin, thil neocha cha chu kahin chohpeh u ahin. Hiche thil chu jing le thai le sei ding ahin, ahivangin Nemcha, nang, kasei nom chu, tua hi nang jong insung nadalhah ahitan. Tua ban kit teng le, hitobang hi aum teng le nang jong, nangni jong mangcha toh pon tho ta napan lhon ding ahi ti jong chu kaga hetsah lhon ahin. Anite ho, aute ho jouse chu, ga simdoh tho te ko jong. Koi koi ham anu lam chu, hetna ding uvin, khan sese ho hi hung uvin lang, kei chun Thangboi hi ga oimo te ham kati ahi, ajeh chu ahai, eikou hi tia lungnom mo hi atam jeh chun oimo te ham kati le ama phatna, ahin kisuhtheng jeng ki oimo da tan tin, ahinla hitobang phat hi u le nao hon nei uva hile, aveng veng ahin kingansei hen lang le lhing te ham kati ahi. Tua hi, ajao lou ho ding ahin anom tapon, hijongle ajao sese hin khan gel khom uvin, aga kingailutna thei hon ding, alupna hon ding tin lupna khat, mattress khat hi kahin chohpeh uvin, asopi hon chuteng le naosen nei hon teng le naovon chohna ding, koina ding toh kahin sei, kahin koi jo ahin. Pasal ho chu ho teng le gamdei phai hin he chun, Hangsing ma damlou hung tapon. Thangneo Hangsing ahin, Lhunlam Hangsing, Thangneo Khongsai, Nengthing Kipgen, Jangmin, teng le Uthemlhing, Jampu, Kanukim, Thangkem, kei Khaitan, Nemneilhing, hung hung thu thu ho, Pu Lamhat, Lamphukai, Dimmel, Momoi Touthang, chu chu New Saikul ahi. Lhunlal Lupheng, Angel Phai ahin, tengle Janggohao Touthang, Chongthu Paoneo Touthang, Public School, Kimneichong, Chikim Veng, Lhaithem, Chikim Veng, Hempasat Kipgen, Otmang Kipgen, Lhunkam Hangsing, Pastor Saimilin Haokip, Nibusi Kipgen, Hensat Hangsing, Paulal Khongsai, Nungka, Thanglal, lim jong ga kilah u hitin, hicheng hin sum kahin don khom uva tunia hi. Thangboi le Henneijen nu lam kachop ding ahi ti jeh a chu, ani te dol, a u te dol tia hi, kahung khom u ahin. Nahoi nau mi vetsah tavang. Anem nem masang ding tavang. Nahoi hei, nahoi lou ham nakive tavang. Mangcha te na ding hon tang. Na la lu nu tau cha liu ding a. Thei ta. Nemcha, adoi ho, di ka sim khompi ho, chun ho, pa ti ti. Ti le adang ko. Jing vo. Jing vo, jing vo. Tu hin ba, ai te. Chari ho kan ban kap kap. Kata neo. Hei bo. Tapu. Dalam ka kinu yo. Ka um uvin, mi 20 tabang hung lou jong umin, amaho thakhel a chun ken kan lah hin tin. Thil keiho hin, Nemcha hi ka ngailut uvin, thilpeh neocha jong ka pe nom in chu chu, reception a jong kan pe thei jeng ahiuvin, ahivanga chu ka ngailut nau chu extra chu kan vetsah nom jeh uva chu mipi lah a hi ka hung dindoh uva Nemcha toh, aji chalona mo ni ka pe nom in chu chan chu keiho phat hin ti ka kipah e. Ina, ka mounu, eilhandoh peh uva, phatthei eithumpi uvin, achunga kipana kahin phong in ahi. Chule ka tupau, kei dingin ka tunu le ka tupa ti ding tan tin. Kin chunga maicham hung sempeh u le nao, ho lamkai ho ahin, chule api apu te ho ahin, anu apa te ho ahin, anu lam sanggol ahin, naboncha chung uva kakipana salam kahin pe e. Themkhat ka insung thusim u hin seiyin kate, ahe sasa jong natam diu ahin, ahelou jong na um diu ahin. Kava na le, akivei le le kahiuve kiu hi. I tong le Pathen in pha eisah uva, phatthei eiboh jeh uva, hitobang kin hi inei thei jeh uvin, nachung cheh uva kakipana kahin phong e. Chule Thangboi pute in jong tuni nikhon phatthei hung boh uvin, hijeh chun Pu Lui ten jong phatthei eiboh jal uvin, amaho chunga jong kakipana kahin phong in ahi. Abanin Nemcha puten jong phatthei hung boh uvin, nangho chunga jong kakipana kahin phong kit in ahi. Chule anite hon jong phatthei eiboh uvin, chung cheh uva kipa thu kaseiyin, hiche Nemcha te pu sating lhunna ding pa chu ka u Semang ahin, ama hung thei talou jeh a chu, chulai a ate pu chu ahile insung ahi tah jeh chun, nang te pu neo hijongle chun kipa thu chu naga sei ding ati jeh uva chu kahung dingdoh ahin, houlim theilou, kei hi mi hetsoh kei u ahin, houlim bol theilou mihem kahin, kipa thu jong kasei thei pon, seikhel aum jongle neina ngaidam uvin lang, kaseina chu hichan chun ngatang kate, kakipah e. Kin chaina lang kipa thuseina, hiche hi insung bepa in ahin man ding hin tin, hiche chai, ahung kichai chai teng le, Houbung la number 25 hi asah u le, phat chaina le aneh taona hi, Pu Jamsim Chongloi, Sunday School Superintendent pu in ahin man le hiche kichai ding tan, kin ho hi kichai tabang ahitan, ngin mai jeng in tin, kala department ho, a fee pe dinga lom ho tilou hi, houbung a sese hi, tuni hi, houbung in, kipehna a, kineite, kithopina a, kapan u chu, ahi mai ji, ti hi, anina a kasei ahin, hiche numei hinkho kiti hile, Pakai Jesu Christa mi ngailutna hi, kaga gel a le, akilon tah khat hi kagel doh in tuni kin ahin. Hiche hi neokhat kasei nom khat chu, numei hi ho jong hin Pakai Jesu Christa hin achate ahilouva le vannoi mi ngailutna jal a hi ama atoh mun hin dalha a, hitobanga hi amite hin theina dinga hi ama hung kipeh tobanga hi numeite hinkho jong hi iga vetna hile akilou thim lheh jengin, numei ho jong hinkho jong hi ahet khah lou, ahilouva ahile, a in dalha a, hitobanga aji ngailutna jal a hi, insung semdoh dinga, na lentah tong dinga hi, a mission u chu Pathen selhahpi chu ahin. Hitoh kilhon a hin, Pakai Jesu Christa chun, hiche a mission dintah chu ahung tong chai tai ti chu iheuvin, hiche banga hin nute ho jong, ajinei ho jong hi, numei hinkho jong hi, a insung nom tahtah, ahilouva ahile, anu apa ngai tahtah, asopi dalha a, phungchom a, gapah tobang ahin. Tuni hin, kasei nom pen tah chu, mi tamtah dingin, hiche lolhin lal nei jongle, tuni, Nemcha ding hin, hiche nakalsonna hi, Pathen in, nagonpeh, hiche, naphungchanna hi, lolhing sel dingin, anunga hinkho naman in jong, nol nabei tobang nahin. Society houbung a nakipehna ho, hitobang chu suhmil thei poi. Nupi hinkho naman jenga jong hi, houbung a tua hi, Sunday School oja khat jong ahin. Hichun hiche panlahna ho hin, Pathen in, napui jing intin, hitobang chun phattheibohna lhingset hin, nape tahen ti chu, chomcha houbung mina kahoulim nahin tin, tuin, kasei bangin kipa thuseina hi, insung bepa. Tuni nikho ajona chan phat eipui galkai uva, Pakai Pathen thangvahna kahin pe masa in, Chuteng le hiche kin gon chungchanga sahlut tah a, ngailut tah a kikou gamsung lhangsunga u le nao, tu le cha ahilouleh gamsunga hetthei mi, Thangkanphai, Vice Chairman pu ADC, ADC Chairman, Vice Chairman pu jong kamun, chuteng adang dang jong umin, tunia Minister pa ahin, u le nao hung kalkhom, songkhom jouse, Pakai min a chunga kipa thu, insung mipa hinan kahin sei hen lang, kipa um kasa lheh jengin, tuni hin, kei hi be bul le amopo chu kahi na ipi jongle, kalim kalang aphasen nita la diu ahi mai in. Keiho hi thucheng khat, hiche hi phanai mo ga ati te ho hin aning akah a, be pa hin aning akah a jeh a khona fel ding chu kahi ta hiuvin, kakiphalam lheh jin. Nulam chungchang thu jong aning akah in bol chu hilai a, katunu Neisi ho, Neisi le, nei hi, su tua mani kavet nu ahi. Ei pal not ji vai tan. Kavet, avet na mani hi, ai kamu ahi jengin tin. Hichan gei program ho hung chelhahna chunga hung kalsong jouse kipana kahin sei banin, kipa thu kahin sei hen lang. Chuteng le kei jong mipa khat, mipu khat nina na kicheng teni jong anin katu cheh cheh ahi lhonin. Nemcha jong, Mangcha jong. Alangkhat na kichen dol a kiloi to sau sau. Kei Thangboi katapa, Thangboi than langkhat na ven na le nulam kabang ki. Ahivanga chu hilanga alutna ding ate pu len jong kei da kanulam hi kina. Akei jong hin Kipgen chanu la Singhol, Singkom chanu ta cheng. Keini nulam kahi ki. Ahi chi jal a chu amang chu hi katu hi kin. Nemcha chu hile katum ahi kin ne le. Tuteni kakipah lheh jengin. Na kingailutna, na kilungset thu kaja in vailhahna thucheng khat kipa thu kahin sei bana chunga hin kahin nei nomin, injo pastor pan sei bangin Nemcha Ruth chungchang, tepi koma nathi thina kathi ding, naphung nachang kaphung hiding, na Pathen ka Pathen hiding, atia akitulutna thi chana apan chu Pakai min kahin vailhahna hihen lang. Mangcha hin jong tupa Laban in Jacob availhahna kageldoh in Genesis hung Jacob akikhen lhon ding phat in khohtah asei chu, kachanu teni hi nasugenthei lou ding ahi. Sugenthei ti chu an neh tui don ni chen pol genthei louvin, anoi che vetna ahile, kachanu teni hi numei dang toh nalhet lou ding ahi. Chu sugenthei nupa kikah la, asang pen hijeh chun order abol ahipon, request temna nei chu Mangcha, koi jongle kicheng jouse lah a thil khoh pen hijeh in, tupa Mangcha hung kan, nakingailutna pen u hi, vannoi leiset a kingailutna kiti hi alhem aumin. Miching chungnung pen Solomon in jong aholmo. Leiset a miching chungnung pen hon jong ngailut kiti pa hoiya hung kamna aholmo hi lu. Thucheng khoh dai. Theologian dungjuiya jong ngailutna kiti pi hi agape love akiti nai, hoiya hung kon ham tile Pakai tilou dam lou ahi. Ngailou lou, kibol khelna pa hi. Athemmona kingaidam ijat le kikipah in, ipi ham kilou a le dou le lum pen chu. Hia chu Laban in Jacob henga chu ataona pen chu, kachanu hi nasugenthei lou ding. Anina, numei dang toh nalhet lou ding. An neh tui don thu hilouvin, hiche gentheina pa chu asan jeh a chu Jacob, Laban in Jacob henga ana temna request ahi. Hichu kahin vailhah na kan sung lou. Tuni nikho a dingin ahung kalsong jouse kakipah uvin, Pathen in program lolhinna dinga hung ho jouse phattheiboh in, kicheng teni jong damna, hinkho saona, damtheina, thichan pha kingailutna, itaonau le thu kisei jouse Pathen in phattheina eiboh hen lang, hiche kin hi ichai teng uva ahile, ankong kisemin, mipa khat hinan, hinan jong, ahung jouse in, atam alhom atui tam alhom isokhom cheh uva, kamhei louva ikile lou ding uvin, Pakai min kahin temin, chuteng le insung kin a custom dol a, hilai a hilou ding se chu, khulanga, Thangboi in langa, alang alanga mi thum thum ili ho, chu khulanga kin ho, achaina inei diu jong, kahin hetsah tan tin, keima phat in jan lou tan kakipah e. Abraham, Isaac, Jacob Pathen, khangluite kingaina, khangthahte kikhenau, vana um ka Pau Theng Pathen, nalungsetna kidang tah neichan Pakai, kachennau vannoi leiset in nitin in lungdon khoisan um hen lang jongle Pakai, nangman lhagao a nei um a. Tuni kiti nikho jong hi Pakai mi tamtah in nom a mu thei lou vannoi tamtah um ding katahsan hijongle Pakai, nangman damna pha neipeh uva. Kachennau gamsung le lhangsung, chuteng khopi sung, houbung sung damna neipeh uva. Tuni kiti nikho a Pakai, kasopiu, kachanu, kanaonu Nemcha, hitabanga Pakai akeng dingna kona, insung miten satha ding ti program nagon uva pat a nangma in, hitia chu Pakai, nalungsetna Lhagao Theng neivil a, tuni jong nikho phatah neimusah jeh un kakipah in, Hallelujah tin min theng loupi kathangvah kit un ahi. Kanglung teng jong Pakai, hiche in neite in Pakai, hung kalsong u le naote ho jouse dinga Pakai, nekhom, sokhom bol ding tia in kin gon nau chunga, ansala, meisala, tuisala a panga sopi u le naote ho jouse phattheina boh a, chuteng le amaho kona jong an le tui ho luidoh thei dinga um jeh in amaho jal nangma kathangvah kit in ahi. Pakai, hiche an kan nekhom nau ve, nekhom te ho jouse alen a pat neo chan geiyin Lhagao Theng in phattheina neipeh uva, tahsa damna kanei uva, lhagao a hatna kanei na thei diu neikitopi uvin ta. Tu kaphat ho le kahun ho jouse kichai jou nung sanga, nasol a lou pen jong thucheng le jana chungnung hiu Pakai Jesu Christa min a kaboncha diuva kathum e. Amen. Leiset a hin numei hinkho hi kave chule pha kasai. Asopi angai cheng adalha uvin chuteng ajon ji uve akinei na ding.